Ka kheueh geuwoe lah toke nyan keunoe gampông keumbali. Ka treb, akhirnya boh kurma pun ka mulai dimuboh, kemudian ka masak, ka jeuet panen. Toke nyan ka geuteu'oh, akhirnya geujak. Toke geujak keumbali, jak kalon bak kurma. Teuk keunan geuhôi Al-Mubarak. "Al-Mubarak, nyoe pat lôn, Tuan. Nyoe lôn uroe nyoe seunang that hati, Al-Mubarak." "Pakon, Tuan?" "Lagée nyoe lôn kalon nyoe suasana lam lampôh béreh that. Gleh bandum, bak kurma subur-subur, boh le-le that jimuboh." "Nyoe, Tuan." "Beurati nyoe meunurot ta-eu-eu nyoe ka jeuet tapanen." "Nyoe, Tuan." "Al-Mubarak, sipot saboh boh kurma nyang paleng mamèh keu lôn," kheun toke nyan. "Gét, Tuan." Al-Mubarak pun geujak com bak kurma, geupetiklah seubuah boh kurma nyang meunurot geuhnyan ka mamèh. Geuba bak tuan, "Nyoe pat, Tuan." Cok lé tuan geupajoh. Ban geupajoh lé ureuëng kaya nyan, lé tuan nyan, lé majikan Al-Mubarak, teuhieng geuh, jangankan ie babah, igoe-igoe sang duroh geupajoh, nyan dum masam. Iék beungéh geuh nyan. Kareuna geuyue cok nyang mamèh geupot nyang masam lé Al-Mubarak, beungéh geuh nyan. Geutimplak, geumarah, geucaci, geutunyok lam mata dak umpama tanyoe uroe nyoe, "Wahai Al-Mubarak, sungguhkah ureuëng nyang hana jeuet tabantu dan hana jeuet tatulông? Dumnoe teucela akhlak kah. Dari keuhidupan nyang meurôh-rôh, nyang hana meupat bu, nyang hana meukat makanan, hana keuhidupan nyang layak, lôn cok, lôn ba, lôn bi keuhidupan nyang layak, keu rumoh nyang pat teumpat tinggal, keu makanan ka lheueh lôn seudia makanan, Indomie dan lain sebagainya seala kadar untuk keuhidupan kah, dan lôn gaji kah bak teumpat nyoe. Uroe nyoe peue balasan kah? Kulakée saboh boh kurma nyang mamèh, nyang masam kajok. Beurarti droe keuh Al-Mubarak hana balas jasa ureuëng, lagée kulét keuh itam meunan até keuh brok." Geukheun lé geuh nyan. Akhirnya apa yang terjadi? Al-Mubarak pada ketika itu, adik-adik, meunyoe umpama tanyoe berlutut di hadapan raja, geutiku geuh nyan geumohon maaf. "Tuan, memang beutôi, Tuan. Beurujéh walét lôn meurôh-rôh neucok lé droeneuh, Tuan. Lôn neuba keunoe neubi keuhidupan nyang layak, Tuan. Tuan, rayeuk that-that jasa droeneuh keu lôn, Tuan. Tapi Tuan beuneuteupeu lé droeneuh. Watée lôn beurujéh neuba bak teumpat nyoe, Tuan, nyang na neupeugah bak lôn jameun, neuyue jaga lampôh nyoe, neuyue keuramat, neuyue rawat lampôh kurma nyoe, neuyue boh baja, neuyue peugleh bak. Ata nyan ka lheueh lôn peubuet, Tuan. Dan droeneuh, Tuan, hantom peureunah neukheun bahwa neuyue pajoh boh kurma nyoe bak lôn. Maka pih uroe nyoe, Tuan, mulai dari bungong sampoe ka muboh, ka masak, uroe nyoe ka jeuet tapanen, hantom peureunah lôn pajoh boh kurma lam lampôh nyoe. Jangankan ata lôn pot, Tuan, ata rhot geuyueb bak pun lôn hantom peureunah kupajoh. Kareuna pakon nyang neuyue jak bak lôn, jaga kon pajoh." Barô teukeujot toke nyan, teuduek meulubôb, teulah geubi raya teulah. Artinya apa? Nambong. Hana. Brat ka sakét berarti. Jangan menilai orang dari kulit lu. Ternyata Al-Mubarak yang mempunyai kulit yang hitam legam, mempunyai hati yang sangat bersih, mempunyai hati yang sangat jujur, mempunyai akhlak yang sangat mulia. Al-Mubarak. Akhirnya dari Al-Mubarak lahirlah seorang ulama besar yang dikenal-kenal di kalangan ulama, yaitu yang bernama Abdullah bin Al-Mubarak. Maka, Ibu, na peureulée aneuëk beucarông, hindari makanan yang tidak baik, yang haram dan yang syubhat. Lôn nyang teubayang bak lôn keu nyan, meuseu bak tanyoe yue jaga lampôh kurma nyan. Nyang kiban nyang teujadi? Ék na hana tapajoh? Nyoe sang habéh cuco-cuco, habéh kubu-kubu, habéh ngon-ngon, asai ka mat panen mandum da SMS. Contoh, ureuëng jaga lampôh drien mantong, nyan hana meutatune-tune dum ureuëng droe na. Hana meutatune-tune bubrang keurapée, musa ka beutôi meunan mandum. Nyang meunyoe bak tanyoe yue jaga, jangankan boh kurma, sang peuleupeuek-peuleupeuek kurma habéh. Tapi Al-Mubarak cukup hebat dulu. Maka jangan tertipu dengan kulit luar. Maka na ureuëng gét luwa, gét dalam. Ladôm ureuëng hareuet luwa brok, tapi até cukup gleh, taeu kulét cukup itam. Tapi meunyoe taeu até, cukup mantap ureuëng, cukup seutia ureuëng. Padub na le teuma aneuk dara nyang keucewa kareuna raut muka sidroe peumuda nyang tampan. Rupa jih jak bak tanyoe jih moto, moto tai rental. Tapi dangoe dipakai jak sipatu dagoe keucok. Maka jangan tertipu dengan kulit luar. Kembali kepada haba lôn peugah meunoe. Na saboh nyanyian indah watée tadeungoe, tapi tidak mengandung isi yang mendidik, malah kadang-kadang meunyoe meunurot lôn nyan salah. Na toh neudeungoe? Hana neudeungoe lé peue? Nyang deungoe lôn kheun. Di mana keadilan-Mu, ya Tuhan, hingga hamba-Mu kini hidup tersiksa? Ke mana ku cari kedamaian? Ku sesal dari luka kepahitan. Mangat? Hana mangat? Kheun keudroe ni. Mangat. Na muphom? Di mana keadilan-Mu, ya Tuhan, hingga hamba-Mu kini hidup tersiksa? Halo. Na neudupat bak keuliru? Na kan? Ka carông berarti. Na peugah lé. Di mana keadilan-Mu, ya, hingga hamba-Mu kini hidup tersiksa? Pat cit keuadilan Droeneuh, ya Allah, uroe nyoe lôn ka meudeurita, ka seungsara. Pat cit keuadilan Droeneuh? Aneuk ku sakét, peurumoh ku curét, moto ku reuloh, amono manok keunong taeun, lumo icu lé gob, kaméng ipok lé moto, toh keuadilan? Uroe nyoe dumnoe ka meudeurita rakyat, toh keuadilan Droeneuh, ya Allah? Bila na ureuëng nyang lagée nyan protes keu Allah, berarti ureuëng nyan ka geuteubiet daripada agama, maka adik-adik lôn, hati-hati. Jalan rusak. Hanjeuet. Geutanyoe hanjeuet taprotes Allah. Karena Allah selalu lembut dan baik kepada hamba-Nya. Maka seberat-berat apapun cobaan kepada geutanyoe, jangan jahat prasangka geutanyoe kepada Allah. Allah cukup lembut. Allah Maha Latif. Allah Maha Bijak. Allah Maha Adil. Meunyoe Allah Maha Baik, Maha Segala-galanya, Allah hana jahat, lalu pakon geutanyoe geubri seungsara dan menderita? Seungsara dan derita, sakét dan lain sebagainya, itu hanya sekedar yang pertama geubri teguran, yang kedua Allah geuneuk peuiglah kepada geutanyoe. Geuujilah manusia-manusia. Maka, jangan marah bila geutanyoe geuuji lé Allah. Geubri sakét. Sakét nyan geupeuampon dosa. Sakét geupeuampon dosa lé Allah. Sehingga geupeugah di lam kitab, apabila sakét-sakét nyan hana abéh ampon dosa, maka pada watée kutika ureuëng nyan maté, geupeubrat sakét lé Allah Subhanahu wa Taala. Keupeue? Ngat ampon bandum dosa. Ya. Ka meuho? Halo? Hana soe deungoe lé lagoe. Nah. Maka, peue meunoe lôn peugah, jangan, apa kheun, jangan tertipu dengan kulit luar. Jadi, bék tadeungoe nada mantong, tapi perlu diperhatikan juga isi kandungan daripada ata nyan, supaya bahwa bék tertipu geutanyoe adik-adik banmandum nyang lôn tuan muliakan. Ka. Peue? Hana deungoe lé? Ka, kemudian, nyang peureulée lôn peugah selanjutnya, nyoe keuh meunoe pakon lôn tuan ka jareueng lôn jak dakwah. Ha, pertama, uroe nyoe dakwah telah dijadikan sebagai bahan tontonan, bukon lé untuk tuntunan. Maka lôn tuan harap bak adik-adik uroe nyoe, jadikanlah dakwah ini, ceramah ini, momen peringatan Maulid nyoe adalah sebagai tuntunan geutanyoe menimba ilmu nyang lôn tuan sampaikan dan mengambil hikmah daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe uroe nyoe adalah tapeugét Maulid atau perayaan Maulid. Memperingati Maulid, mengenang Maulid, atau peugét Maulid uroe nyoe? Hah? Memperingati. Meunyoe peugét Maulid, hana soe jeuet peugét Maulid. Maulid itu hari lahir. Kon tanyoe nyang peugét. Maulid Nabi, uroe lahé Nabi, kon tanyoe nyang peugét. Kita hanya sebatas mensyukuri, mengenang hari lahir. Ha, maka pada hari ini, geutanyoe lagée sesuai bak spanduk, memperingati hari lahir Nabi. Inoe nam tuléh. Ha. Payah ija. Memperingati hari lahir Nabi Muhammad. Pakon Teungku payah tapeugét lahé Nabi Muhammad? Payah tapeugét peringatan hari lahé Muhammad? Peue hayeue that Nabi Muhammad nyan? Hayeue that-that. Ubé lé. Inoe na neuturi kan Nabi Muhammad? Ci peugah siat keuturonan Nabi Muhammad. Padum goe seupôt ka neupeugét Maulid seulama jak sikula inoe? Hah? Soe nyang jeuet hafai lôn bi péng. Ih, bék ureuëng chik. Rian jeuet. Han. Nabi Muhammad, aneuëk Abdullah, aneuëk Abdul Muttalib, aneuëk Hasyim, Abdul Manaf, Qusai, Kilab, Murrah, Ka'ab, Lu'ai, Ghalib, Fihir, Malik, Nazar, Kinanah, Khuzaimah, Mudrikah, Ilyas, Mudar, Nidar, Ma'ad, Adnan. Nyan, Adnan adalah keturunan Nabiullah Ismail, aneuëk Nabiullah Ibrahim. Nabi Muhammad nyang tapeugét peurayaan Maulid uroe nyoe adalah sidroe nabi nyang paleng hebat, sidroe nabi nyang paleng agong, sidroe nabi nyang sangat mulia. Bukan hanya parasnya nyang ganteng, rupa gobnyan nyang lagak, tapi mempunyai akhlak dan budi pekerti yang sangat luar biasa. Maka Allah neupuja Nabi, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sungguh engkau, ya Muhammad, diciptakan di atas akhlak yang sangat mulia. Nabi Muhammad cukup lagak ureuëng. Kiban lagak Nabi, geupeugah dalam kitab, Nabi muka geuh bundar, hidong geuh mancong, bak teungoh-teungoh mancong nyan na lagée peurmata, ibeudôh ceurlah, muka-muka meucahaya. Itanyoe mancong cit, tapi meubalek iduek. Uyueb bacut treuk iduek. Iduek bak igoe ladôm ureuëng kan. Nya akhirnya jak keudè, jak bloe kawat, tarek u likot. Lôn saboh saran bak lôn, bék gabuk-gabuk that, cok palée péh. Pasti masuk. Atau paling tidak rontok lah. Nah, nyang peue? Jih bék gabuk jih, terima aja. Tanyoe baroe jih watée geupeuna lé Allah Subhanahu wa Taala hana pernah ta-SMS bak Allah. Jadi terimalah apa adanya. Terima mantong. Na payah adanya. Terima apa adanya. Bak Allah ka gét lagée nyang geupeugah geutanyoe. Kah? Lôn teurimong mantong kulét lagée nyoe. Ah, wajarlah. Peue na tapeusan baroe jih bak Allah. Allah geutakdir tanyoe lagée nyoe. Berterima kasih dan bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka, kah. Kemudian Nabi Muhammad ureuëng hana perawakan tidak terlalu tinggi dan pun tidak terlalu rendah. Nabi Muhammad sederhana kejadiannya. Hana manyang, hana paneuk. Kemudian Nabi Muhammad tegap lagée ureuëng na ikot fitness. Badan Nabi, dada nyoe peugét meunonjol ukeue lagée nyoe, ibeudôh. Alian pruet, pruet lagée na ureuëng meusinga, kon lagée ureuëng lagée nyoe. Lagée lôn kan pruet tajôh ukeue deh kan. Bék tapeugah gob, droe dah meudah. Ladôm na ureuëng keunoe keudeh pruet, dada keudeh likot na meunoe. Watée Allahu Akbar, Allahu Akbar keudeh. Nyoe geujak bak ateueng blang payah na aneuk miet ikeue. Terus, terus, han deuh. Nabi Muhammad lagak that. Maka para ulama-ulama, para ulama-ulama neusanjung-sanjung Nabi lewat syair karena memang Nabi lagak that. Maka na kitab jameun nyang geuboh nan kitab Syabihuka nyang na di dalam nyan. Meusti baca. Kiban geupeugah Nabi Muhammad inan, dumna Nabi Muhammad. Syabihuka badrul laili bal anta anwaru wa wajhuka bil ma'il malahati yaqturu. Rupamu ya Rasulullah sangat indah ban buleuen trang, mukamu lam geumilang lagée imbon beungoh uroe. Lagak that Nabi. Watée geujak, Nabi leumbut keudeh. Maka Abu Hurairah pernah geukheun, "Ma ra'aitu syai'an ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Hana lôn pernah lôn kalon meusaboh beunda, meusaboh makhluk pun lam donya nyoe nyang indahnya seindah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad parasnya cantik, Nabi Muhammad parasnya sangat rupawan, lagak, ganteng dan sebagainya. Segala pujian bak Nabi mandum. Maka anta syamsun, anta nurun, fauqa nuri, nyan adalah sanjungan. Engkau matahari ya Muhammad, engkau rembulan ya Muhammad, engkau bintang ya Muhammad. Bak Nabi mandum. Meugah dalam sejarah, konon menurut cerita, Nabi Ayub paleng ganteng ureuëng. Tapi Nabi Ayub, napa? Nabi peue? Nabi Yusuf paleng ganteng ureuëng, meucahya-cahya muka geuh. Meunyoe Nabi Yusuf lagée buleuen, Nabi Muhammad lagée mata, malah di ateueh cahya mata uroe. Pakon? Anta nurun fauqa nuri. Engkau Muhammad di atas segala cahaya-cahaya. Makanya Nabi Muhammad watée geujak lam uroe hana ba. Hana bayang. Pakon? Karena cahya Nabi dipeutalo bubena cahya nyang laén. Inoe neuteubiet u luwa neujak peuhu sente geudeh lam uroe. Na deuh? Hana deuh. Pakon cahya sente dipeutalo lé cahya mata uroe. Begitulah Nabi Muhammad. Oh, Teungku, nabi nyang laén kan hayeue cit. Ticém-ticém watée geuazan rhot, nabi peue? Nabi? Nabi Daud. Nabi Daud watée geuazan, ticém nyang teungoh ipo rhot. Itanyong? Bék teupeugah lé. Nabi Muhammad watée geubeuet bak kurma nyang ka maté, udeb dijak lom keunoe. Dideungoe su Nabi Muhammad. Geutanyoe watée tabeuet tajak lam bak capi, tamong salon mandum capi. Nabi Muhammad bak kayée bak kurma nyan, watée geubeuet, dideungoe su Nabi lé bak kurma, meugeutar bak kurma dijak. Maka geupeugah lam kitab, "Tamsyi ilaihi ala saqin bila qadami." Nabi neuhôi dum bak kayée, ka saré troh keunan teuka, dijak bukon deungon gaki, mukjizat Nabi mulia. Watée geubeuet Nabi, ijak. Nabi Sulaiman jeuet geupeugah ba teungku ngon binatang, binatang udeb. Nabi Muhammad mengerti bahasa malah bahasa peugön sie kaméng nyang kai kokoh, nyang kai tagun jeuet peugah ba. Contoh, watée Nabi diundang bak saboh teumpat, kemudian dineuk racôn Nabi, watée geuneuk pajoh makanan nyan, peue dikheun bak Nabi? Soe peugah ba? Sie kaméng nyang ka lheueh dikoh-koh nyan jeuet peugah ba. Keulebihan Nabi Muhammad. Pajoh lé Nabi, "Muhammad, bék tapajoh. Nyoe ka iboh racôn. Lam tuboh lôn, lam sie lôn Muhammad ka meuracôn, bék tapajoh ya Muhammad." Hana geupajoh. Nyan mukjizat Nabi. Meunyoe meunan, Nabi Muhammad adalah sidroe nabi nyang paleng-paleng sangat leubeh, maka tidak berakhlak sama sekali, tidak bermoral sama sekali ureuëng-ureuëng nyang mencoba membanding-bandingkan dengan Nabi Muhammad dengan ureuëng-ureuëng masa kini. Malah na lôn deungoe ureuëng jak banding-bandingkan Nabi Muhammad ngon peumimpin abad ke-20, tidak pantas, hana adab, hana akhlak. Nabi Muhammad sangat hebat. Nyoe kheueh tapeugét peurayaan Maulid uroe nyoe. Maka pakon tapeugét peurayaan Maulid? Karena Nabi Muhammad memang ureuëng leubeh, geuyue peuleubeh lé Allah Subhanahu wa Taala. "Wa rafa'na laka dzikrak." Allah Subhanahu wa Taala geupeutinggi Nabi Muhammad. Malah nan Nabi Muhammad meunyandréng deungon nan Allah Subhanahu wa Taala. Hana lom nabi-nabi nyang laén nyang meunyandréng namanya deungon Nabi Muhammad. Nyang keuh waroe nan nyoe. Hana peureunah lom taeu na nabi-nabi laén meujandréng nama geuh deungon nama Allah Muhammad keunoe keulot. Keu hana inoe Allah Daud, Allah Yusuf, Allah Saleh hana. Bak pintoe syeuruga ka meutipék inan nan Allah ngon Nabi Muhammad. Dumnan leubeh Nabi Muhammad. Maka tapeuleubeh ureuëng nyang leubeh, tacintai ureuëng nyang leubeh, tagaséh keupada ureuëng nyang geugaséh lé Allah, ureuëng nyan tamong syeuruga. Han padé? Ingat, nyoe insya Allah nyang uroe nyoe mandum masoe syeuruga. Jai dalam pih, mai luwa hom. Tapi bék teubiet-teubiet u luwa, meunyoe kan teubiet u luwa nyoe ka bahaya. Sabab pakon? Ureuëng meunyoe ka teubiet daripada aturan, nyoe ka balo. Dumna le cangguek-cangguek maté nyang na bak aspal nyan. Pakon? Mereka melampaui batas. Batas kan cangguek itu di dalam, apa, lam blang deh. Nyi ék bak jalan keumah hai. Teubiet-teubiet luwa ni. Meunyoe tamong dalam selamat. Insya Allah. Oh, ka lôn peugah nyoe. Hah? Ulôn peugah meunoe? Hana peue lé? Hah? Hana deungoe awak droe sang? Nabi Muhammad paleng leubeh neu. Maka kok hebat Nabi Muhammad, keagungan Nabi Muhammad paleng leubeh. Maka tapeuleubeh ureuëng nyang peuleubeh lé Allah Subhanahu wa Taala, tamong syeuruga. Tacinta keupada ureuëng nyang geucinta lé Allah Subhanahu wa Taala, tamong syeuruga. Tapi tabeunci ureuëng nyang geucinta lé Allah Taala, nyoe bahaya. Pakon lôn peugah? Saboh seujarah. Saboh seujarah Ummi Teungku, tanyoe na pernah tadeungoe-deungoe bahwa keutika Nabiullah, peue kheun, Ibrahim ditot lam apui, nyang yub apui buet soe? Buet soe? Halo? Na saboh binatang watée Nabiullah Ibrahim ditot lam apui, beudôh jih dipruh apui. Ngeut brat tutong, ngeut brat raya ho. Soe? Soe? Kon ticur, ha. Ticak. Ticak-ticak di dinding. Nyan ticak. Peue ticak hana geupeugah lam kitab. Hana geupeugah ticak putéh, hana geupeugah ticak itam. Nyang na geupeugah inan ticak. Maka bila geutanyoe seunang keupada ticak nyan nyang dipruh apui untuk tutong Nabi Ibrahim, tanyoe jeuet keu kafé. Nyoe ingat. Kon ticak uroe nyoe. Tanyoe tadong hareuet ticak nyang dipruh apui ngat hu apui ngat tutong Nabi Ibrahim. Nyan ureuëng nyan jeuet keu kafé. Watée Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tamong dalam guha, ilét lé kafé. Nyan bak babah pintoe guha na peue nyan? Na Pane Rampeuneung, Rambideuen, peugöt eumpung inan. Untuk peulahra na, beungéh keupada Rambideuen nyang jaga Nabi, jeuet keu kafé. Meunyoe meunan, tacinta keupada ureuëng nyang geucinta lé Allah, tagaséh keupada ureuëng nyang geugaséh lé Allah, nyan ureuëng nyan akan meutamah iman keu luweue. Akan meutamah iman. Maka, tapeugötlah peurayaan Maulid tanyoe, ngat meutamah iman geutanyoe keupada Nabi, ngat meutamah iman tanyoe keupada Allah. Ha, jangankan tanyoe cinta, jangankan manusia nyang cinta keupada Nabi, keupada ureuëng nyang geucinta lé Allah, binatang pun, bila binatang nyan cinta keupada ureuëng nyang geugaséh lé Allah, cinta keupada ureuëng nyang ka geupeuleubeh lé Allah, cinta keupada ureuëng-ureuëng saleh, binatang nyan akan tamong syeuruga. Toh contoh? Na contoh, lagée contoh asée daripada aulia tujoh. Asée aulia tujoh nyan jaga aulia nyan sampai maté nan asée nyan. Meuthon, meuribée-ribée thon lam guha. Geupeugah cit lé Allah, "Gata beserta ureuëng nyang gata cinta akan tamong dalam syeuruga." Maka singoh lam syeuruga na asée nyang tamong syeuruga, yaitu asée aulia tujoh. Meunyoe meunan, Teungku nyang berbahagia, jangankan peukheun nyan, bin manusia, bila tanyoe cinta keupada ureuëng nyang geucinta lé Allah, ureuëng nyan akan tamong syeuruga. Geutanyoe uroe nyoe tapeugöt Maulid karena cinta tanyoe keupada Rasulullah, insya Allah tanyoe bandum asoe syeuruga. Mangat peue tapeugöt peurayaan Maulid? Ya, itanyoe deungon khanduri. Pakon deungon khanduri? Hana ngon peue laén. Dumpeue jeuet. Baca Quran jeuet, beurjanji jeuet, seulaweuet jeuet. Meukhanduri pih jeuet. Pakon teuma di Aceh ngon khanduri? Karena beurojéh keutika Islam tamong u Aceh, peundekatan jih lewat budaya-budaya. Dan di Aceh paleng le budaya khanduri. Halo, hana deungoe lé goe? Di Aceh paleng le, peue khanduri di Aceh? Nyang peurtama, khanduri ureuëng meukawen. Oh, khanduri peusunat, khanduri ureuëng meukawen, khanduri meulahirkan, khanduri hamil, khanduri blang, khanduri ateuet, khanduri abah lueng. Hana teupeue-teupeue khanduri lom di Aceh. Buruat, tamat Quran, peunoh khanduri di Aceh. Maka, watée peue kheun nyan di Aceh, na adat khanduri ureuëng inong hamil 7 buleuen, ka na? Peue ka na awak nyoe meuhamil gohlom? Di Aceh na adat khanduri, khanduri peue kan? Peue khanduri? Watée ka na 7 buleuen ureuëng hamil, geukhanduri, khanduri peue? Khanduri keumaweuh. Ataupun khanduri ba gaténg, bak saban teumpat nyang laén iboh nan ba gaténg atau keumaweuh. Nyan keumaweuh nyan ka keuh teuh barô, eunteuk ka na usia hamil dara barô geuh 7 buleuen, peugah bak mak, "Mak, awak inong lôn ka 7 buleuen ka hamil." "Jeuet neuh, mampu teuma?" "Hai, apa nyan?" "Oh, meunyoe meunan ci tajak u lampôh, tajak mita u na u padum boh. Ci jak padé-padé lé u aneuk." Keupeue? Teunyata geuneuk ba khanduri bak dara barô. Siu geuteungoh awak kah, lagée nyan ti. Oh, teuka nyan peugah bak abang, "Abang, lôn ka 7 buleuen." Ka keuba-keuba khanduri. Nya ka? Lôn tanyong beurojéh bak ureuëng chik lôn. "Hai mak, keupeue lé jak ba khanduri bak akak, eunteuk akak ka lagée nyan?" Leupah peuteumanyong aneuk miet. Beutôi. Kan peugah ju hai mak hai. Gok ka geuteupeue keu iéleumé, kan? Nyoe bék peugah-peugah bak gob. Peue mak? Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe watée 7 buleuen nyan hana takhanduri, singoh watée lahé aneuk meurijek-rijek ié babah. Meunan. Meurijek-rijek ié babah kan, lahé aneuk deungon hana taba khanduri. Aléh nyoe lé kon jieu lam kawan na meurijih-rijih babah. Maka meunyoe teungeut nyan le rijih babah, berarti hana. Ha, kan? Ka geujak ba, ka geujak ba ju kulah bu nyang ubé-bé raya sapo nyan, bu putéh, bu kuneng, hai bu biru, hana peue-peue bu dum. Briyani hana peue, bu guri, bu gureng. Kam saho mandum nan kulah ubé-bé raya di. Si manok, si iték, abéh manok-manok keumarom si. Ka ba keudeh peunoh becak. Watée trok keudeh ka geujak ba ju trok keudeh, walaupun teuh trok keudeh nyang pajoh ka na bubrang-bubrang laén. Arab barô ka teunyui na ilée teupeue. Ureuëng-ureuëng laén nyang geuundang na hana halangan bila Allah. Maka di Aceh cukup jai khanduri. Nah, di Aceh le khanduri, maka di Aceh na lah peurayaan Maulid, karena watée trok agama Islam keunoe u Aceh baroe jih pendekatan lewat budaya-budaya Islam. Maka adik-adik yang berbahagia, perayaan Maulid bukan hanya geutanyoe khanduri-khanduri mantong, tetapi paling penting mengambil contoh tauladan nyang na bak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad gét akai, geutanyoe beugét akai. Bék lagée lôn peugah meunoe. Nabi Muhammad geuba agama, geutanyoe ureuëng nyang meuagama. Nabi Muhammad sampoe wafeuet geuseumayang, tanyoe beuna seumayang. Nyoe na seumayang mandum. Alèh beuna ileumèe, kiban cara taneuk peutimang agama, geutanyoe hana ileumèe. Maka padum na le dum ureuëng-ureuëng nyang ibadat, nyang rusak ibadat kareuna hana ileumèe. Lôn kalon di lôn jak-jak bak meunasah nyan, na aneuk muda seumayang item, tapi ileumèe hana. Teutrok keunan bak WC, isut laju nyan, brrrr, tembak ju keunan. Lui tembak dari idéh, balah lom seurangan balek keunoe. Gurudung, gurudung, gurudung. Abéh keunong iék keunoe babak ija, babak pha, alèh nyan tampa kiri kanan, pasoe lam pang. Maksud, nyan jak tu. Ya. Nyoe ka jeuet piôh polé, nyoe kana uhu. Nah, ka? Ka, alèh nyan ka seumayang. Lam seumayang nyan han jeuet taeu ureuëng hana ileumèe dum. Lôn peureunah lôn teumeung, Allahu Akbar. Ka seumayang. Watée trok bak tahiyat peue tabaca nyan? Ci kheun teuka. Bak tahiyat tatunyok jaroe peue takheun? At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Sampai trok bak asyhadu deh. Wa asyhadu an la ilaha illallah, itu nyoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Tiga uyup. Lheueh tiga nyan na siat rupa jih idong jamok. Bak mieng. Ipoh jamok ngon jaroe uneun di garu lagèe nyoe digantoe tanyoe ngon garu ié. Cukôp na budok nyan. Na lé payah gantoe saré. Hana adab. Nyan geutem seumayang tapi ibadat, peue ileumèe hana. Maka ibadat hana geutueng lé Allah. Saboh watèe nyang laén lôn seumayang bak saboh SPBU, karena kamoe watèe mugrib nyan teuh dakwah-dakwah nyan, kalon bak teumpat-teumpat nyang lagèe-lagèe nyan seumayang ju bak SPBU, apa nyang mungkin lah. Teutrok keunan na idai imum. Dai imum keubeutulan watèe uroe nyan lôn teulat troh ngon sidroe aneuk muda. Ganteng aneuk muda nyan, isok bajèe li, oh, luweue li, ngon bajèe oblong, keumudian, oh, agak gondrong bacut, pakai subang. Oh, brat ka sakét namanya nyoe latée ku. Allahu Akbar. Ka teulat, awak lôn han sép saboh rakaat. Ka lheueh. Jadi, watèe han sép saboh rakaat, di peunghujung seumbahyang teuk tanyoe, lheueh geusaleuem teungku imum kiban tanyoe? Beudôh saboh rakaat, saboh rakaat pakon, tanyoe han sép rakaat. Ka, rupa jih aneuk muda nyoe hana ibeudôh. Assalamualaikum warahmatullahi, teungku imum. Assalamualaikum warahmatullahi. Ijih lagèe nyan jih. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Icok api ngieng. Ukur li. Oh, hana ibeudôh tiga nyoe, tiga engkée teumang nyoe. Hana ibeudôh. Lheueh seumayang lôn, lôn tegur bak jih. "Bang, peue seumayang nyoe?" "Maghrib, Ustaz." "Man maghrib dua rakaat?" "Lagèe biasa, ka padub." "Lhèe." "Man dua goe kan?" "Tamah saboh treuk, ngon sah seumayang, man asa reuneueng, Bang." "Droeneuh Teungku bèk lé that peue peugah ba. Itumpang keu lagèe nyoe." "Hai Teungku, bèk lé that peugah ba droeneuh. Lôn uroe nyoe saboh rakaat lagèe han sép." Ye pat bak warong kupi hai, meusaboh rakaat tai seumayang, pakon han keudeh nyak peugah. Maka kan sakét ulèe, sakét ulèe. Maka adik-adik lôn beuna beuet. Tanyoe jak beuet, watèe seupôt, jak beuet woe sikula malam ataupun beuna beuet. Bèk meuwét-wét, lagèe peugah lé bapak meunan. Nyoe bahaya that-that. Uroe nyoe nyang tujuan ureueng nyang hana seunang keupada geutanyoe Islam ka lé reutak-reutak lôn. Nyoe reutak-reutak bapak nyoe hana lé jak peungaroh ngon sabu-sabu. Peureute awak droe. Dirusak akhlak, dirusak moral, dipeuanco awak droe beujiôh ngon agama. Kiban cara peulalé. Ilôn hana kularang ureueng buka wifi, tapi nyang ingat, awak droe na watèe untuk belajar, na watèe untuk jak beuet, dan geutanyoe adalah generasi penerus bangsa dan agama. Droeneuh adalah harapan kamoe, harapan ureueng chik, harapan agama, harapan bangsa, harapan segala-galanya. Nyoe aneuk-aneuk agam bagian cit. Harapan ureueng chik, harapan bangsa, harapan agama, harapan orang tua, harapan aneuk dara bak droeneuh. Maka jadilah manusia yang baik. Contohlah teladan nyang na bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka peugöt perayaan Maulid. Ya, ka peugöt perayaan Maulid dengan harapan tanyoe singoh beuna lam saboh teumpat dengan Nabi dalam surga. Karena pakon? Nyan janji Nabi, peugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureueng nyang cinta keupada lôn, maka ureueng nyan sajan lôn dalam syeuruga. Maka mungken lewat peurayaan Maulid nyoe adalah reaksi ataupun bukti cinta geutanyoe keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seumbari pun geutanyoe ikuti segala aturan-aturannya, syariat-syariatnya, woe sikula jak beuet nyan paleng peunteng. Karena barô udeb agama deungon ileumèe. Bil ilmi hayatul Islam. Meucéh deungon ileumèe, khusus deungon ileumèe, agama nyoe akan udeb. Man ka paloe, nyoe jak beuet. Hana teupat jak beuet, jak beuet bak lôn, bak lôn na sumber jih. Ha, bubé noe brôk ulèe na, ya raya ulèe bina jih. Bina peureulèe ureueng, nyang kuliah na, nyang SD na, nyang TK pih na. Ma nyang TK adak gabuek di baju, teuban tayue ék di balè, di pageue rak. Maka awak droeneuh mi, ibu-ibu nyang na wali murid nyoe, nyoe perhatian kepada guru nyang meuhula, beuna perhatian kepada teungku nyang sumber di bak balè. Cukup jra geuh. Baik ureueng nyang sumber bak lôn ataupun bak teumpat nyang laén. Baik di rumoh sikula nyoe atau di rumoh sikula laén. Neuboh yum ureueng peurunoe. Kon mangat, oh, kumah teuh. Hana neueu droeneuh nyang teuh tapeubuet nyoe binoe ka beudôh dak takue jih teuh tanyoe sangat. Alèh ada barèh, alèh barèh, alèh kun barèh u, a, i, u, ba ada barèh ba, ba barèh bi, ba kun barèh bu, lheueh ba bi bu. Jih teuh tanyoe sangat. Abéh takheun lé tanyoe, ikheun lé jih. Teungku, kupiah droeneuh pat bloe. Kon ata tanyoe peurunoe kheun. Abéh takheun lé tanyoe, kupiah tanyoe lakèe bloe lé jih. Dumna beudôk. Tapi teungku hana beungèh-beungèh cit. Ipat laén model lom, alèh takheun lé tanyoe, ba kheun lé jih. Alèh, ba kheun lé jih. Ba ta salop lé jih. Na teungku, icah baju beugeuma di bak pèk bajèe. Hai gam, pakon ulôn dah bah. Alèh keu lé lôn, alèh keu lé kah. Keupeue ba keu lé kah. Cukup peutat kah. Nam tong beukat dikeue di sana. Teungku, alèh ka neukheun lé droeneuh. Ba ka hana takheun. Kan kukheun lé lôn, bah bangai keu droeneuh. Ka lheueh beumeungai nunggu lôn. Maka mi, ibu, bapak-bapak yang menjadi wali santri, wali murid, nyoe beunalah perhatian, neubi dukungan, nyang tuah nyang berbahagia. Droeneuh sayang that-that mak keu aneuk, peulom droeneuh ureueng inong nyoe sayang that-that keu aneuk. Beutôi-beutôi sayang. Hana pernah lom lôn deungoe na tutoe kasa bang bak ureueng inong nyoe keupada aneuk hana. Lôn kalon jameun meureujoh mak lôn lagèe nyan. Hana beungèh-beungèh. Padum goe ka tatoh ié adak nyan, hana beungèh-beungèh. Padum goe ka tatoh ié adak nyan, hana beungèh-beungèh nyan. Teutap geukheun aneuk meutuwah, ka katoh ié ateueh mamak. Hana beungèh. Teungoh geupajoh bu ka tatoh ié aneuk meutuwah, ka katoh ié aneuk meutuwah. Geukubah pingan bu, gobnyan jak rhah ié nyan. Na pernah geudot hana. Maka ureueng inong kasih sayang luar biasa, paleng leumbut ureueng inong. Lam donya paleng leumbut ureueng inong, ureueng agam hana, pat takue. Maka ureueng inong le that nyang maté watée tsunami, pakon? Karena sayang keu aneuk, sayang keu mamak. Na ureueng nyang ka geuplueng geuék ateueh glé, teuingat keu mak ipat lam rumoh lam gaso, hana geuteumeung beudôh lom watée nyan, geuwoe geulali jak cok. U rumoh geuh nyan han troh, ma geuh nyan anyôt, geuh nyan meuninggai nampak kuburan mandum. Na ureueng nyang ka seulamat geuék ateueh bak kayée, dudoe troh aneuk. Dudoe troh aneuk, aneuk nyan digrak jaroe u ateueh, ikalon ié nyang 3 meter teuk toe ngon aneuk manyak nyan, igrak jaroe keudeh u ateueh seraya ikheun lé aneuk, "Mak, neucok awak lôn, Mak." Mak han ék geutreun, geutreun u yup jak cok. Geuh nyan maté, aneuk lheueh bak jaroe, hana nampak kuburan, karena sayang luar biasa. Di Pidie Jaya, fakta dan realita ni potret nyang kalon, ikirém foto bak HP lôn lewat WA ni, lé ureueng nyang kirém. Lôn kalon sidroe ibunda, sidroe mamak, nyoe geuuem aneuk geuh ubé noe ubé peue kan, hana contoh noe. Leubeh rayeuk bak kaca kuah lah. Aneuk meusekitar 3 buleuen atau 2 buleuen usia nyang lagée nyoe. Ateueh rueng geuh puing-puing reruntuhan rumah, batu bata, tumen-tumen raya-raya meusungkop. Geuh nyan geujaga aneuk lagée nyoe. Bak até geuh nyan, "Ya Allah, uroe nyoe bah maté lôn beuseulamat aneuk lôn." Gata nyan hana tanoh kiban peurasaan ureueng chik. Watée droeneuh sakét, adak jeuet sakét nyan geupinah, geucok geuduek bak geuh nyan, geucok seuhat geupeuduek bak droeneuh. Dumnan jasa ureueng chik. Dumnan peurhatian ureueng chik. Maka bék macam-macam, bék maén-maén, bék peubeungéh-beungéh sagai até ureueng chik. Jangan coba-coba meneteskan air mata orang tua. Uroe nyoe geutanyoe hana taboh yum ureueng chik. Malah geutanyoe carông barangkapeue, carông komputer, carông noe, carông tajeuet kheun keu mak tanyoe ureueng bangai. Paih bangai goh droeneuh mak nyan han toh. Nyoe na aneuk. Han jeuet. Hana tadoh buka HP ka takheun keu geuh nyan, paih bangai goh droeneuh. Gob sép maju ka droeneuh tinggi-tinggi, tinggi-tinggi mantong. Han jeuet. Maka ladôm mak geuseuôt, "Aneuk meutuwah, kareuna ma bangai nyoe nyang yah bangai jih maka na kah nyang carông." Seuôt. Tapi hana geuseuôt cit. Geupeundam lam dada, geugusuek dada. Teutrok bak binéh jih hana soe geujak mo. Geujak mo aneuk meutuwah lagée nyang ka kheun keu lôn aneuk. Dari ubeut keu kupeulara sampoe uroe nyoe aneuk. Hana pernah, hana pernah geuh nyang geudeuet tanyoe dumna watée taro bu, na pernah geudeuet hana. Malah karo bu geukheun aneuk meutuwah ka karo bu. Aneuk meutuwah lom geukheun. Meunyoe seumpat tuha ma tanyoe singoh, tanyoe ka kaya, tanyoe nyang bi bu geuh nyan, seumpat ro bu kiban takheun. Sang hana kata-kata meutuwah. Paleng meunyoe na. Dan nyoe akan teujadi bila ureueng hana ituri ureueng chik. Bila ituri hana peundidikan. Ha, kai kheun. Droeneuh hék neuwoe blang, ma ni rumoh, mak tanyoe biasa meunyoe ka tuha na ituri lé, teuh ék teuh pisang goreng. Ureueng ka tuha. Le geutoh ramah-ramah lom. Nyan teuka tuha, diperhatikan nyoe. Ék ka abéh lam ulée, ék ka abéh lam gasu, na hana perhatian lé, ka hék. Keumudian geulakée bu watée jaroe nyan. Na keuh rumoh ka boh bu saboh pingan aneuk meutuwah. Ka na di meunoe hana bi-bi bu lé awak nyoe. Jeuet mak. Iboh bu, neupreh siat beuh, kuyak meunoe lé siat. Iboh bu lam pingan tom, ijo ju lam kama, lam kama cit ka toe keurupuh manok iboh. Ijo na geuraba-raba han troh keunong bak binéh pingan, pingan meulungkop bu ro, idong itu pangkih lé nyoe. Ma, nyang na carông ro-ro bu saja droeneuh. Neukira mangat jak u blang, neujak droeneuh lé. Na pernah geukheun keu geutanyoe lagée nyan? Hana pernah. Tapi aneuk bisa saja akan dikheun keu ureueng chik lagée nyan. Kareuna meunyoe ureueng chik kaya, aneuk jeuet keu raja. Tapi aneuk kaya, ureueng chik jeuet keu babu i rumoh. Maka lôn tuan harab bak adik-adik sekalian, droeneuh neuhormati guru dan hormatilah orang tuamu. Nyoe kon kareuna geuh nyan kita bukan siapa-siapa. Uroe nyoe lôn jinoe kareuna jasa gurée, kareuna jasa ibunda dan ayahanda. Meunyoe hana-hana, jitanyong bak ureueng nyoe, bandum kareuna jasa ureueng nyan. Paling tidak doa nyang geubi keupada geutanyoe. Jadi, ureueng inong kadang-kadang leubeh brat bacut daripada ureueng agam. Gaséh ureueng inong keupada aneuk di ateueh gaséh ureueng agam. Maka geuhormati mak leubeh daripada hormati keu ayah. Ayah hana that leumbut lagée mak sabab mak walaupun beurangkaban ka teungeut geumayom, la ilaha illallah. Rhot jaroe-jaroe badan bak geumeukawen beuraya. Na aneuk phon saboh nyan pi jeuet rot geubinoe tinggai. Tapi hana beungéh-beungéh. Hana beungéh-beungéh, geuayôn, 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 hana beungéh-beungéh. Dumnan gaséh sayang mak. Tajok 3 buleuen ka mak tanyoe geuayôn, tanyoe, tanyoe hana deungoe, tapi hana pernah geukheun kata-kata nyang hana gét. Hana pernah geuseurapah, hana pernah geumaki, hana pernah geuteunak. Nyoe meuseu keujadian nyan roh bak ureuëng agam nyoe kiban. Sidanyang lé bak ureuëng agam. Ureuëng inong 3 buleuen geumeuayôn-ayôn aneuk hana teungeut, badan-badan ka beujeuet, hana beungéh. Ureuëng agam sang siuroe tajok aneuk bak geuh nyan. Nyoe ka peulom. Nyoe, ha? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan ayôn putôh, aneuk maté. Gasa. Jeuet. Man, insya Allah, ureuëng agam inoe gét-gét mandum. Nah, maka nyang peureulée lôn peugah, seucinta-cintanya geutanyoe keupada aneuk, meunyoe gohlom tadidik moral, mupuk iman, bina takwa, gohlom geuanggap cinta keupada aneuk. Karena pakon? Karena sebahagian daripada cinta kepada Nabi, cinta kepada buet nyang geuharok lé Nabi. Pupuk iman, bina takwa, pasoe iman lam dada, nyoe adalah buet nyang geupeubuet lé Nabi. Mengaku beriman kepada Nabi, kerjakan perintah yang diperintahkan oleh Nabi. Seucinta-cintanya geutanyoe keupada aneuk, mi dan ayah yang berbahagia, gohlom sempurna iman bila geutanyoe gohlom sanggup mencintai Nabi di atas segala-galanya. Nabi neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta an akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Hana sempurna iman sidroe-droe ureuëng sigohlom ureuëng nyan jicinta keupada lôn, geupeugah lé Nabi, beuleubeh daripada cinta jih keupada ureuëng syik jih dan keupada aneuk jih dan keupada seuluruh bandum manusia. Maka, ureuëng syik hadirin yang berbahagia bandum, mudah-mudahan nyoe bermanfaat pada geutanyoe, pada ureuëng berbahagia nyoe lewat perayaan Maulid. Jadilah geutanyoe ureuëng nyang taat kepada Allah, ureuëng nyang taat kepada Rasul, dan berakhlaklah dengan Allah, berakhlaklah dengan Rasul, serta berakhlaklah dengan guru-guru kita dan dengan ureuëng syik geutanyoe ban bandum. Semoga geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh dan salihah. Amin ya rabbal alamin. Nyoe kaseb, Pak. Geurak jaroe. Nam dua. Hana? Ya, karena pidato uroe sijeuem ka jeuet. Ustaz Somad meutrok sijeuem dan. Enggak, beugerak jaroe dan doa, Bu. Yang paling penting, tam doa tanyoe beubeureukat pada ureuëng berbahagia nyoe. Ha, gerak jaroe tam doa. Yuk neubaca amin lé droeneuh, ben baca doa lewat droeneuh, hana soe keu amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب